Cross cross road, cross road red. Go go go, go faster faster. Lawa nya. Mak. Kena titan dah deh. Baju ribeh nya. Kena titan. Sai ke. Au. Siapa pak? Satu-satu kita. Bukan mega mahal semua. XL. XL. Ikat ke dalam. Pick hour. Apa? What is that? Just leave it there. Thank you. Later just close the door. ah. Hello. Go belakang baru depan. Oh, itu itu kita. Sit down, Ben. Sit down. Nah. Parking pasar baru sebagai Sali. Oh. Look at this, the dog in front. Kai buka ambi ya. Mana? Hiasan. Wangi, wangi hiasan. Ini tu bananas. Kah bila mana? Tu mana bang tu? Minggu. Kau ni tu tadi. Mana apa minggu tu? Tu ni di rumah ni di rumah mana bau ni. Mana mesti sabun tu mah. Sabun nak air. Mesti pusut sekali break ah. Mama, air. Mana nak temunyi-munyi je. Ni, orang dia beli tu dek. Kat pintu. Ha tu munyi-munyi je. Ha? Ya, kemudian pada kami dah. Hanya di fikir yang baik. Only have mama. Dia jual bunyi nak. Tok. Tapi dia nak buat ni depan buat nak bunyi. Nama jo. Mama ni ah. Nama nya. Minyak ni. Minyak ni kan. Ah. Bantu enggak apa-apa lah cuma makan. Mak mana mama? Ada. ทอดอันนี้มากเลยอ่ะทอดคู่เลยนะก่อนได้นะคะ Okay guys, so serito kami dekat menuju apa nama duanya? Icon Siam Icon Siam kah? Ya, okay, botnya, botnya, botnya. River Cruise. Ya, River Cruise. So kita akan dinner ba dia. Okay. Ah. Wah, hey, wih, gaya, gayanya. Cumi apa ya tu? Sama. Langsung kali dia. Cuma budak Korea itu, alah. Ngaya ngai lali je. Pier tu. Dia tua. Yang tadi. Dah, aku jam. Berapa sayang? Kelima. Kelima jalan. Dah dah dah, aku lima jalan. Eh, eh, dia lah betul lah ni dah 16.40 ni. Ah, Cepat, dah 16.40. capek mai, sempat sempat sempat. Kita pian ni. Tak jalan lah. Tarik baju lain kena ya. Design kena. Yang mana? Take photo together. Take photo together. Okay, ready? Okay, one, two, please smile. Thank you, this way. Satu, dua, tiga. Ya tak? Satu, dua, tiga. Dah. Sama apa tu? Tok baris tu. Tu. Okey. Pasti pasti cari tadi. Ketinggalannya lah tadi. Taksi? ما يقول لي مو هاي هذيك. ها؟ اسألها اسألها please please help us for our No, next board. This one? Next board. That Biru lah bot kita lihat. Biar ni yang Tok kami. Ini oh, VIP dalamnya kita yang yang bikin dah VIP. Ah, nyen kita. Titanic. Gimana? Nak pelabuhan kerja lagi. Kau kata tujuh tujuh kau kata, ada musabah. Kenapa orang tu cepat-cepat? Eh, tak tahu lah kak, macam macam dah mau kiamat lah dunia ni. Ada 14. Same ah, 5% here. It's all on sale too. Mantap baby chair. Eh, siapa mesti kau kelihat dia? Dia dengan maju. Dia ingin main dengan jetik lelaki. Ah, nanti lah. Lalu nyari, nyari ke menantu indai. Anda siti. Eh, Lihat deh, ngobule nih. Nggak boleh lah. Aku melihat lagi. Aku iya manah agi ditu. Alik. Alik. Fruit punch. Ngai the fruit punch. Ha? Siti fruit punch aku. Kena lari ke bawah. Pasal. Ha? Fruit punch aku. ด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาเดือนนี้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่นของเอาไว้ในใจเขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงภาพที่เขายืมมาแลกมาด้วยน้ำตา Wat Arun Temple again so you guys can come on stage for a take photo เชิญค่ะ Jom. Baik mama. Berdiri, memegang atau menyentuh situs bersejarah, dan memilih untuk menggunakan fotografer yang telah dilatih oleh pihak kuil. Hal ini terlihat dari orang-orang yang mengenakan kaos fotografer yang terdapat nomor dan terpasang KTP fotografer. Hãy cẩn thận với túi xách, điện thoại và đồ có giá trị của bạn. Vui lòng mang túi của bạn trước mặt, đóng dây kéo và đóng túi. Vui lòng Okay guys, jadi ditu kami sebuat aba siti temple iya ke iya ke paling terkenal aba Thailand ditu eh ba Bangkok. So temple tu uhh wujud semenjak tahun 1700 ataupun uhh abad ke 17. Kira 1700 lebih pia lah uhh muyang-muyang zaman muyang kitai suba. Jadi tok paling terkenal lah aba Bangkok enti kita wajib enti kita ngagai Bangkok kita wajib ngagai Wat Arun kitu. Nya view belakang ku tinggi sangat sangat tinggi. Tinggi ah. Oh. Okey, benar. Additional info ngagai kita ti ngagai kita ti betanya-tanya berapa sewa baka baju uhh kostum tu sekali enggau photographer untuk lima iko indai ku madik ku bini madik ku duit uhh tu kami tubuh enam termasuk baby tok baby tok uhh total dalam 5300 baht enti di convert ngagai duit kitai bisi dalam 500 lebih lah. Photographer yang ngamal kitai selama sejam uhh sejam nya sida meri kopi lah lagi. Angat guys, angat angat angat. Suhu mencecah 35 darjah Celsius. Then kami baru tembu photoshoot semua. Tok ka nukar gari iya ke disewa tu ya. Panas panas. Finish, finish, finish. Hot, hot. พี่ไม่สวัสดี พี่หน่อยสวัสดีจ้ะ เดือนหนึ่งอะครับได้จักก็ได้ Ya tu. Oh. Takut mujinya. Alah, dah buat okay. Yo. Okay. Sekarang kita mencari makanan di Icon Siam. Nampak Dennis? Dia ke lemak ah. Lem. Si kawannya nya. Kawan owner kamera tu. Siapa kita kalau makainya? Uji kita mada berkena ya saya. Tapi kan kita iban boleh makainya kan. Ethan. Hi. Picture. No, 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 no. No, no, no. This one not for you. Busy main tuai ta. Bisa bisa bisnis ni tuai belakang. Ai durian yo. Durian Slurpee lihat. Oh, bisa makan nasi ayam makan. Kau makan nasi ayam kan? Nasi ayam. Nasi ayam. Hitam ke ayam? Kalau tak mau, tu makan tu ada sushi tu. Mana ikan miso soup? Busy makai. Namanya? Nasi ayam. Ni. Ini jalan. Tu kita kemana? Teman beli beli steak. Kopnya kita pun beli. Makan beli steak malam. Jodoh kalian. Bye. Seafood fried rice one. Thank you. You want brother? This one, one. This? Yeah. Okay. Dua. Nang kau tong kau. Bisa air dalam tu. Bisa. Nak macam mana tu? Dek kak, dua aku, tua kan dua kau. Tua. Aku kak. Dua dua lah. Okey okey. Okay. Tu ah. Two. Okay. Okay. Hello. Hello. 芒果糯米饭。Okay. Oh, sorry. Okey. It's two. Okay. We charge how much? 180. 180. 180。 Wait ah, I pay how much? 370. 370 ah. 370. Yes. Thank you. Hello. Thank you. Nanti kita cari lah. Wala ko yung panundo, wala ko yung panundo, wala ko yung nagtulog siya, musi. Ubat. Kita rasa dulu. Bau ke tak? Nyium. Sama lah bau ya. Ada ubat ni. Nah. Mungkin karena mual mama. Bau. Nah. 这bau. Ya, kau pun boleh bau. Dia apa lihat, saya campur ya lihat. Ya, ubat ni. Soalnya mau ubat aku. Makan tak mau kena foto. Kalau lihat di sana, saya kena marah. Eh, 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 water, water, eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Drink, drink. Ada drink tadi. Nah, coconut, coconut. Coconut, coconut. Yap. Yap. Nah, lebuh ngamai nya tadi kemai kena muda dia. Dia apa jadi sebab dia masih muda. Gambar-gambar dia Banyak steady. Apa dia ngikuti zaman. Ya. Dia ikut trend lah. Ibu kita. Ayo, buah belakang kasih, buah belakang kasih buah. Ini. Ya, bukan ada di Go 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 jom. Nam. Kena buat semua. Buat yang pakai coconut eh. Yang anak dalam. Dia setia dah ngau, kata. Untuk kita boleh check lah ya nah. Aku nak kecewa kat gambar lah. Bisa bisa kena mana kita check di batik tu kalau ke Malaysia. Kita jai gambar nasi dah. Kami apa? Kabur lagi nak puas hati. Aku sudah berpikir. Sekejapnya aku tuai je. Tak. Aku tuai kan. Pasti mah kat mulai dulu. So hidup kita kalau kita jalan baru kan. Okay. Tahu. Mulai main kaget channel tahu. Kaget hard rock dulu. Ha? Ya. But I do think barbecue flat dog. Dapat potong ah. Langsung nak potong ah. Ya. Pak omongannya. How much? 150. Dia cuma gelap ni. Ah, mana ni jam dia? Dia nama Siko semua nak. Pistol amat. Ha? Pistol amat. Susah ya. Ya. Pistol mat ya nak. Ya ya, ya buat semua. Oh, no, no, đi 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 đi. Oh, tahu, mai cô, ambil ăn đi. Ăn đi, ngay ăn tidur ah. Go go go. Go tidur, go tidur. Go tidur. Tenang, tenang. Saya jangan lepas dia. Baik dok pokok nak tu. Ya, tenang, tenang. 840. 80 ah. Tu ah. Open. Tu. How much? 240. Udah pemeng. T-E-M-P-L-E Temple. Buat gambar baik ke Saya kira mana. Jadi tu beli ke baju kalau pakai. Mana yang baju ni? Ini si Teh. No, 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 no. Yang lagi tadi. Zon zon luar lah. Zon luar. Sedangkan zon tiga dia keluar. Memang beri nak. Dia mau order out. Ambil gambar. Suruh ambil gambar. Suruh dia ambil gambar kita. Pizza mana pizza? Ni ni om telur egg. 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 Pakai sup pakai Huh? Iya. Mau panas. Tak mesti. Cepat cepat. Eat eat eat. Eat angry one nanti cepat. Eat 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 eat. Mau kita cepat. Eat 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 eat. Good job. Eh, tak boleh ketuk. Eh, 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 cepat, eh, eh, eh. Bos tu jadi naik kong dah. Apa? Semua jenis lobster, lobster yang macam lobster. Cepat, cepat. Uncle Uncle angry nanti cepat. Uncle angry nanti. Cepat Uncle angry. Cepat. Cepat. Makan macam mana kalau hujan? Ke bawah. Mana? Kalau hujan. Dia mau saya nasi. Cek. Dah. Dah, dah. Sebanyak tadi dia. Benar tak? Cepat, cepat, cepat. Eh, mami off nanti beli pi. Cepat. Okey. Terlalu lama. Kita kita puluh. Ah, ni dia ni. Kita itu, 20, 20 mana? Empat ekor, 40. Satu pusat. Okey, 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 okey. Oh, nak nama kedai tu ni. Payment. Go, Payment. mami. Go, go, mami. Malah itu cinta woman. Bisa fresh magnet itu. Fresh magnet ini. Magnet full set of 5 only 100 ค่ะ We got like this one and then this one 3D ค่ะ just arrived 3D 3D oh. yes ค่ะ Oh yeah this one 150ค่ะ Turn, no, no, turn. Nak fresh magnet ini dengan fresh magnet ini di tok kah? Bisa. ya? Ya, yang tak tutup. Orang telak, ya, yang tak tutup. Nang kebut.